Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi karrama bani Adama bil ilmi wal amal. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina sayyidina wa maulana Muhammad sahibil jamali wal kamal wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan min yaumina hadza ila yaumi liqa'illahi azza wa jal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam. Wa adkhilnal jannata daraka daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita, astaghfiruka ya dzal jalali wal ikram. Amma ba'da. Samahatal ulama al-a'izza wal ajilla. Akhussu bidzikri wat ta'zim Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Sa'udi, Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Abdurrahman, sareng sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, para pemuka agama, para asatidz, jhughân Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Rafiuddin, sarjana agama, sareng jhughân Al Ustadz Zainuddin, sareng para ulama sè laèn, anyo'ona pangapora. Abdhina ta' anyebbhut dâ' ka asma-asmaèpon, coma ta' mangorangè rasa hormat sè sanget abdhina amolja'aghi jhughân to'adhi. Pejabat pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa Palakpak, sareng sadhâjâ jajaran sè sanget bhâdhân kaulâ cinta sayangi, sahibal manzil, sahibad dakwah, sè molja Bapak Agus Muni, sareng Ibu, sareng sadhâjâ kalowarga besar è ka'dinto tempat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân cinta sayangi. Ajunan jemaah pengajian, hadirin hadirat, muslimin muslimat, para bhâlâ tatangghâ, ajunan pencinta Islam, pencinta Rasulullah, pencinta ulama, pencinta Al-Qur'an, sè insyaallah ajunan sadhâjâ èmolja'aghi sareng Allah, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân cinta sayangi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bitalaffuz, asokkor dâ' ajunan Allah. È malem samangkèn dhân kaulâ ajunan bisa bermuwajahah, hadir dâ' ka tempat sè sanget molja, èngghi ka'dinto majlis ta'lim otabâ pangajiân Raudhatun min Riyadhil Jannah, kebbunan satengnga dâri kebbunan sowarghâ. Mandhâr-mandhâr dhân kaulâ ajunan sadhâjâ tep-teppa' è dhâlem ridhoèpon Allah, kèngènga taufik hidayah, rahmah, maghfirah jhughân ma'unah Allah, kèngènga èlmo sè barokah bân manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Attas akompola dhân kaulâ ajunan è malem samangkèn è tempat molja, mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ tandhâ sampè' ka akhèrat dhân kaulâ ajunan sareng Ghustè Allah èpaapolonga bân orèng-orèng sè molja, èparèngè tempat molja sampè' ka sowarghâ. Èbingkènga Ghustè Rasulillah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampè' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, manossa panèka bilâ ampon matè, nyabâ ècabut bi' malaèkat. Bilâ manossa ka'dinto erroh ècabut, maka erroh ka'dinto èastanè bi' malaèkat. Bilâ mayyit èkèbâ ka pamandiyan, erroh jhughân èbhâkta bi' malaèkat ka pamandiyan. Mangkana mayyit panèka tao onèng, sapa'an sè mandi'in sèngko'. Bilâ mayyit èkèbâ ka langghâr kaangghuy èsolatè, erroh jhughân èbhâkta bi' malaèkat ka langghâr. Mangkana mayyit onèng, sèra'an, sapa'an sè nyambhâjângaghi sèngko'. Bilâ mayyit èkèbâ ka kobhur, erroh jhughân èbhâkta bi' malaèkat ka kobhur. Mangkana mayyit ka'dinto onèng, sapa'an sè ngosong sèngko'. Bilâ mayyit ampon èsabâ' ka kobhur, maka erroh èpabâli polè bi' malaèkat ka jasad. Dhâddhi, dhâbuna ulama bhuto, bilâ mayyit salamet, senneng, arassa senneng kabbhi, merasakan dhâri jasad bân erroh. Tapè bilâ ta' salamet manossa panèka, è alam kobhur sama-sama merasakan sakè' jasad bân erroh. Mangkana sennengnga manossa bilâ matè panèka bhâjjhrâ. Tapè calaka'an manossa, palangnga manossa bilâ matè panèka ta' salamet. Bilâ mayyit marè èkobhurraghi, marè èbâcaè talkèn, molè kabbhi, bhâlâ molè, tarètan molè, ana' molè, tatangghâ molè. Mayyit ngèdhing ghâr satta sandal, ngèdhing ghâr satta soko, mayyit bhuru sadar bahwa abâ' nèka matè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, bilâ la molè kabbhi bhâlâ tatangghâ, mayyit bhuru sadar, "Dhu, engko' matè satèya." Marè panèka tarètan. Mungkar bân Nakir. Abhâkta ennem partanya'an, "Man rabbuka? Wa man nabiyyuka? Wa ma imamuka? Wa ma qiblatuka? Wa ma dinuka? Wa man ikhwanuka?" Manabi tao ajâwâb sè ennem partanya'an panèka, maka manossa panèka bhâkal salamet dhâri sèksa kobhur. Amin, Bapak. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bilâ tao ajâwâb ennem partanya'an panèka, ca' Madhurâna, sapa Pangèranna bâ'na? Sapa nabbhina bâ'na? Apa imamma bâ'na? Bân apa kiblatta bâ'na? Bân apa aghâmana bâ'na? Bân sapa tarètanna bâ'na? Allahumma sholli ala Muhammad. Bilâ tao ajâwâb ennem partanya'an panèka, Pak, salamet neng alam kobhur. Bilâ neng alam kobhur salamet, nèka tandhâ bahwa neng alam-alam saterrossa manossa nèka bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Mangkana manossa nèka kabâgi tello'. Partama, jasad. Jasad bhâdhân nèka khusus ola'. Terrossaghi, ya, Pak. Dua, erroh. Erroh panèka abâli ka Ghustè Allah. Tello', amal. Amal panèka abâli ka abâ' dhibi'. Nèka manossa. Partama, jasad bhâdhân nè khusus ola', khusus cacèng. Dhâddhi, orèng palakpak sè teng-maghânteng bhâdhân, sè din-maraddin ghus-maghâghus bhâdhân, arowa kèng alajina ola'. Èngghi, Pak? Dhâddhi manossa nèka jhâ' po-lempo. Orèng nèka mon lempo ghâllu, bilâ matè bhunga ola' bân cacèng. Tellasan kana'. Arapa eddul matè. Mèdhâ iyâ lempo. Kèng mon Kè Hori matè, sossa matè ola'. Napa sè èkakan jhâ' karè tolang bân kolè? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, partama, jasad bhâdhân khusus ola'. Mangkana talangkong, mon bâdâ orèng matè, ollè samènggu 10 arè, makam ghundhu', pas bhâdhân ancor èkakan ola', èkakan cacèng, ka'rowa bânnè ta' salamet, Pak. Lakar la khusus bhâdhân nèka, khusus ola' cacèng. Coma bâdâ manossa nèka bhâdhân sè ta' èkendhâ'in ola'. Cacèng ta' endâ', tako' makè ola'. Pasèra? Tamaso' orèng sè hafal Al-Qur'an. Orèng sè ahli Al-Qur'an. Orèng ahli Al-Qur'an, orèng hafal Al-Qur'an, nèka makè ola' tako' sè ngakan, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka partama. Dua, erroh. Erroh nèka dhân kaulâ ajunan abâli ka Ghustè Allah. Mangkana mon bâdâ orèng palappak matè kan pas èziarati, Pak. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dhân kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ dâteng dâri Ghustè Allah bân bhâkal abâli ka Ghustè. Erroh bhâkal abâli ka Allah. Dua. Tello', amal. Amal dhân kaulâ ajunan bhâkal abâli ka abâ'. Mangkana sadhâjâ lakona manossa salama odi' neng alam dhunnya bhâkal èbâles kabbhi bi' Allah. Rajâ kènè'. Èngghi? "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Manossa nèka ghu'-lagghu', Pa', amal sè è alam dhunnya panèka, Pa'. Sè kènè', sakènè' biji dzarrah, sakènè' teppong ngabbher, kalakowan bhâghus, wa imma kalakowan jhubâ' bâdâ bâlessan paghi' è alam akhèrat. Sanèka, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghu'-lagghu' kan bhâkal kiyamat. Dhân kaulâ ajunan wajib parcajâ ka dina akhèr kiyamat, karna ka'dinto tamaso' dhâri rukunna iman. Orèng palappa' mon ta' parcajâ ka dina akhèr, kafir, Pa'. Terrossaghi, yâ. Ghu'-lagghu' alam dhunnyana ka'dinto bi' Ghustè Allah bhâkal èancor. Ghunong èancor, tasè' nyompa, planet-planet bertabrakan. Bân kabbhi sè anyama odi' matè. Manossa matè. Hèwan matè. Iblis, sètan matè. Para malaèkat sèdhâ. Kabbhi sè anyama odi' matè salaènna Allah. Terrossaghi. Èterrossaghi. Kabbhi manossa matè bilâ kiyamat terjadi. Bilâ kiyamat terjadi, manossa kabbhi matè, sè anyama odi' matè. Ghustè Allah madhâbu, "Limanil mulkul yaum?" Sapa satèya sè berkuasa? Fir'aun sè ngako pangèran, dimma Fir'aun? Dimma Namrud? Adâ' ajâwâb, Pa'. "Limanil mulkul yaum?" Sapa satèya sè berkuasa? Pa', Pa', mangkana manossa ka'dinto kan ta' ollè sombong. Karna sombong panèka sèpatta Ghustè Allah. Manabi Allah sombong pantes bân patot. Karna ka'dinto ampon kabbhi ghâdhuwânna Allah bân sè aghâbây kabbhi èngghi panèka Ghustè. Mon Allah sombong patot. Pon. Akhèrra marè kiyamat terjadi, manossa, hèwan bi' Allah èpaodi' polè. Kabbhi bi' Allah èpaodi' polè, tamaso' hèwan. Napa parlona hèwan èpaodi'? Kan timbul tanya saja. Ponapa jhâ' hèwan ma' ghi' èpaodi'? Hèwan ka'dinto bi' Allah èpaodi' kaangghuy males ka sèra sè salama odi' è alam dhunnya tèngghi ka hèwan. Èpaodi' bi' Allah malè males ka sè tèngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Dila hèwan odi' èdhâbuwi bi' Allah, "Mara hèwan, bân yang pernah tersakiti, bân malessa, mara les-males." Dhâddhi males, Pak. Orèng palappa' sè pernah ngaddhuwân ghânta'. Arè ghu'-lagghu' bi' ghânta' èbâles, sampèyan bhâkal èyaddhu. Dhâddhi ghânta' sè èoker, ghu'-lagghu' sampèyan padâ èoker kèya. Mon matèna ta' atobhât. Mon matèna atobhât, bhunten, Pak. Dhâri salamet. Sè ngandhuk dârâ, èandhuk kèya ghu'-lagghu'. Ma' bânnya' nundhu' ibu. Belum bânnya' sè alako. Padâ èandhuk ghu'-lagghu', mon matèna matè ta' atobhât. Mon buri'na sapè èjhujhu' bi' pako, sampèyan padâ èjhujhu' kèya buri' lagghu'. Mon matèna matè ta', tapè mon matèna atobhât, insyaallah salamet. Mandhâr ta' matè mon ta' ghellâ' atobhât ka Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pasèra sè èpaodi' polè, sè èpaodi' partama ghu'-lagghu' bi' Allah? Rasulullah, èngghi panèka Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon manossa. Tapè mon makhluk sè èpaodi' partama bi' Allah, para malaèkat. Malaèkat partama sè èpaodi' bi' Allah, jhâ' malaèkat panèka odi' polè, malaèkat Jibril bân malaèkat Mika'il èjhingkana bi' Allah. Jibril, Mika'il, ya' dânna'. Ka'dinto, Ghustè. Sarè kobhurrâ Muhammad. Muhammad paodi' bhâi. Èngghi, Ghustè. Akhèrra malaèkat Jibril bân malaèkat Mika'il berangkat, Pak, nyarè kobhurrâ Rasulullah. Èsarè ka bârâ' ka tèmor ta' lem ètemmo, jhâ' la rata ancor kabbhi. È bâkto nèka la tadâ' Google. Ya, sakèng bâdâ Google kan mokka' Google pendhâna. Ketik kuburan Rasulullah Nabi Muhammad, èduduwaghi bisa. Jhâ' tadâ' Google dhiyâ. Èsarè ka bârâ' ka tèmor ta' lem ètemmo. Adhâbu malaèkat Mika'il, "Adhu, èsarèya ta' ka'emma Jibril, ta' onèng." Torè nyo'on petunjuk ka Ghustè Allah, akhèrra sojud ka Ghustè Allah mator, akhèrra dhina mator ka Ghustè Allah, èparèngè petunjuk bi' Allah, akhèrra kobhurrâ Rasulullah Nabi Muhammad panèka abukka'. Dhina abukka' kobhurrâ Rasulullah, Rasulullah kènto abungo dâri kobhur. Dhâbuna olama, Rasulullah jâgâ dâri kobhur, abungo dâri kobhur, padâ bân abungona dâri asarè. Abungo alongghu pas ngosot socca, dâri marèng jâgâ dâri. Ngolatè kanan kiri, Malaèkat Jibril, Mika'il, adhâbu Rasulullah, "Jibril, arè napa mangkèn nèka?" Èjâwâb bi' Malaèkat Jibril, "Samangkèn arè jâgâna ommat, ya Rasul, èpaodi'in polè bi' Allah." Ponapa sè ngoca' dâri lèsanna Rasulullah? Pasèra sè èparèksanè partama bi' Rasulullah? Rajina? Bhunten, Pak. Pottra? Bhunten. Kalowarga? Bhunten. Tapè partama sè èparèksanè bi' Rasulullah, dhân kaulâ ajunan tamaso' orèng palappa' nèka, Pak. Amin, Bapak. Dhiyâ mè' tambeng ghâllu rèng dinna' rèya. Amin, Allahumma. Pasèra sè èparèksanè Jibril? "Aina ummati?" Ka'emma ommat kaulâ. Ka'dinto tandhâ bahwa Rasulullah betul-betul cinta ka dhân kaulâ ajunan. Tandhâ bahwa Rasulullah betul-betul sayang ka dhân kaulâ ajunan. Sè èpèkkèr coma kasalameddhânna ommat, ommat, ommat. Sè sèdhâ sè ngoca' dhâri lèsanna partama, "Ummati, ummati, ummati." Abungo dhâri kobhur, sè èparèksanè partama, "Aina ummati?" Ommat. Mandhâr moghâ kèngènga syafaat beliau. Syafaatèpon Ghustè Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langkong-langkong syafaatal uzma. Amin. Allahumma. Èterrossaghi, yâ. Dhâddhi pas èpaodi' kabbhi bi' Allah, manossa. Kabbhi jâgâ dhâri kobhur. Coma dhâbuna ulama, jâgâna manossa dhâri kobhur nèka ghu'-lagghu' ta' padâ, Pak. Sè ghântheng è alam dhunnya bellum tanto ghântheng ghu'-lagghu' jâgâna dhâri kobhur. Sè raddhin odi' è alam dhunnya ta' tanto raddhin polè. Sè soghâ' ta' tanto soghâ' polè. Tergantung amal bân kayakinan dhân kaulâ ajunan salama odi' neng alam dhunnya. Mangkana sè èandellaghi partama dhân kaulâ ajunan paghi' è alam akhèrat, èngghi panèka rahmatta Allah, duwâ' syafa'atta Rasulullah. Mon la ollè sè duwâ' panèka salamet. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Lho, ka'dinto sè bhâkal èhalangi manossa. Mangkana bi' Allah dhân kaulâ ajunan èparèngè kasempatan odi'. È dhunnya nèka bi' Allah èparèngè kasempatan odi'. Anapa? Parjhâlânanna jhâu. Èkobhur, marè kobhur. Mahsyar, marè mahsyar, tètè, tèmbhângan, bân samacem. Lanjhâng parjhâlânan manossa panèka, Pak. Mangkana bi' Allah èparèng kasempatan odi', napa parlona? Kaangghuy nyarè sango. Pak, Pak, ta' osa sampè' ka akhèrat mon sango ta' cokop. Ka Bhângkalan bhâi mon sango ta' cokop, lapar. Bhender, èngghi? Mellèya aèng pèssè la tadâ', pelka'. Terrossaghi, yâ. Terrossaghi, yâ. Abâ' lapar mellèya nasè' la ta' andi' pèssè, sango la ta' cokop. Nèka parjhâlânan dhunnya, napa polè parjhâlânan akhèrat paghi'. Allah, Pak, polisi akhèrat nèka sè èkoca' malaèkat, laèn bân polisi dhunnya. Mon polisi dhunnya, mon bâdâ sajutana, aman. Bhender, èngghi? Panyarè, bhender, èngghi? Kan kaulâ bân sampèyan dhi' bâlâ pabingung. Enjâ' mon ahondaan ta' ollè ngangghuy sandal jepit. Enten karo-karo himbauan, Pak. Kèng bâdâ sè ètilang, Pak. Bâdâ ètambhung entara ajuma'at mola ta' helman, ècapo' kamera, kamera sè nètek rowa. La ètilang, Pak. Bâdâ entar ka amanja' ahondaan mola ta' sapatuwân, ètilang kèya, Pak. Dhâddhi, mon pas dhâng-ondhâng nèka terros, lebur, Pak. Ajuma'at dâ' budi ahelman asapatuwân. Ayo, la nyaman, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Polisi akhèrat nèka ta' bisa èsogo'. Bilâ sala, sala. Yâ, bilâ bhender, bhender. Terros. Terros. Mangkana sè èandellaghi kaulâ bân sampèyan nèka amal nèka, Pak. Artèna sè ollè rahmatta Allah, syafa'atta Rasulullah. Amal dhân kaulâ ajunan salama odi' neng alam dhunnya. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka mon èkèr-pèkkèr sossa kalabhu akhèrat nèka, Pak. Amburrâ akhèrat nèka. Kaulâ bhâi dhâddhi penceramah mangkèn nèka sossa. Anapa? Enga' ka carèta. Kè Sawi bin Kè Abdul Aziz, penceramah kondang. Kennal sampèyan, kan? Sèra sè ta' kennal bân Kè Sawi? Ghi' ngadhâ' mon ghi' bâdâ Kè Sawi, rèng Palappak ta' kèra ngonjhâng ka Kè Sawi. Arè sè ngonjhâng pola la ta' nemmo polè. Saamponna Kè Sawi sèdhâ, Pak, rabu Kadhi Yasin Sombher Lompang, è lem mèmpè. Parèksanè bi' Kè Yasin. Kè Sawi, ponapa? Kadhi ponapa ajunan è akhèrat? Bâdâ, ghulâ bâdâ urusan ghi' ta' ghellem marè. Ponapa? Bâdâ, setiap kalimat sè kalowar dâri lisan, dâri colo' ghulâ, ka Setiap kalimah sè kalowar dhâri colo' ghulâ kabbhi èurus bi' Allah sampè' mangkèn kita marè. Adhu. Berrâ'. Mon pas Kè Hori pas èurus kabbhi, ya' awaca lawaè. Mon pas èurus kabbhi molaè ghellâ', bilâ sè marè? Arè lagghu' malem wa' ka Bhângkalan Tana Mèra, awaca lawa polè. Mon pas èurus kabbhi, pas du'um. Terros salamet. Mangkana berrâ' akhèrat. Terrossaghi, yâ. Terrossaghi, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana bi' Rasulullah èpasènga' dhân kaulâ ajunan. Sènga' tang ommat jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè bangkrut. Dhigghâl tao saja Arab, langsung ca' Madhurâ. Itu la ca' Arab, cuma ta' tao ca' Arab. Nah, kudu ca' Arab, cuma ca' Madhurâ nèko isan. Jadi kadhâng ka kiai ta' abhâsa. Kaulâ sabbhân atanya bârâ'na nè, kamma jhâlân ka pangajiân, Pak? Kaulâ cè' bhâghus. Kamma jhâlân sè pangajiân, Pak? Wah, dhâddhi kiai narè. Bâdâ partello nè, dhâddhi narè, mbân pas katemu. Disalahe. Dâ' ampon. Cè' nyaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros. Sènga' tang ommat jhâ' sampè' dhâddhi orèng bangkrut. Napa bangkrut? Dhâghâng sè rogi bânnè, Pak. Pejabat sè pas jatuh jabatanna bânnè, tè. Pasèra orèng bangkrut, nèka orèng bangkrut. Ghu'-lagghu' bilâ dâpa' ka alam akhèrat, bânnya' ngèbâ amal bhâghus, apo-popo amal bhâghus sè èkèbâ, kèng sayang èkala' orèng kabbhi. Nèka bangkrut. Sanèka, Pak. Sampèyan malè jhân ngartè. Ghu'-lagghu' nèka bâdâ orèng bi' malaèkat èkèbâ ka sowarghâ. Anapa? Amalla possa. Solat, pasa, zakat, sodako, lengkap. Kèng sayang bilâ èkèbâ ka sowarghâ bi' malaèkat, bâdâ rèng nyambâ'. Èambâ'. Talangkong malaèkat eddul ka'dinto èbhâkta ka ka'dinto. Sowarghâ rè. Arè amalla bânnya'. Apa bânnè ngambâ'? Ta' langkong malaèkat. Eddul èbhâkta ka sowarghâ, èyatorè, kèng ta' langkong. Tana saloppè' bâjâri. Mènè abdhina andi' tana salèkè', man-dhâman malaèkat. Èkala' eddul ènto lambâ' è dhunnya. Mè' èbâghi, èjhârèng mon ta' èbâghi, pas ngedhâng. Abdhina tako' la-malaè, la toro'. Samangkèn kaadilan terjadi, ta' langkong bâjâri ghâllu tana sè salèkè'. Èkamolèya tana. Akhèrra ponapa sè terjadi? Amal sholèhatta èpondhut bi' malaèkat, èbâjârraghi ka sè nyambâ'. Lobâr la amal sholeh. Terros èkèbâ ka sowarghâ. Bâdâ nyambâ' pon. Emban apa polè mè' ngambâ'? Ta' langkong, eddul èbhâkta ka ka'dimma? Sowarghâ rèya. Èyatorè kèng ta' langkong, abdhina dhimèn andi' kaju jhâtè duwâ', man-dhâman èkala' bi' eddul. Dhâddhi ta' langkong bâjâri ghâllu. Jhâtè sè duwâ' èdimolè jhâtè. Akhèr amal pasana èpondhut bi' malaèkat èbâjârraghi ka sè ngambâ'. Marè panèka bâdâ ngambâ' polè zakat sè èbâjârraghi, bâdâ ngambâ' polè sadaqah sè èbâjârraghi, bâdâ ngambâ' sampè' amal bhâghus eddul nèka lobâr. Amal bhâghus kalobâr ghi' bâdâ ngambâ'. Sè èbâjârraghi la tadâ', akhèrra dhusana sè ngambâ' Nèka orèng bangkrut. Mandhâr salamet. Mangkana dhân kaulâ ajunan ngastètè odi' è alam dhunnya. Èngghi, Pak? Makè orèng ta' alabân, èkaniaja bi' sampèyan ta' alabân. Wah, jhâ' man-nyaman bâdâ akhèrat. Sampèyan jhâ' molaè bhurnyaghi orèng zalim, Pak, kalangkong sapora. Orèng èkazalimi sè èkoca' mazlum, ka'dinto mustajab du'a. Napa ollè orèng Islam, Pak, makè orèng kafir, mon mazlum èkaniaja, mon pas adu'a ngangka' tanang, langsung mustajab ètarèma bi' Allah. Torè, kaulâ carèta polè. Malem, Pak. Enten, ta' napa? Kaulâ paya, èsto, Pak. Lengen polè kaulâ. Pangara ta' entar, Pak. Kèng iman kènèng ghâi bâtang bâ. Napa mè' abhiyâ? Bâtang bâ ghânjhârân, Tèng. Bânnè amplop. Mara jhâbâ'-jhubâ' abâgiyân sala niyat padâ dhusa, Pak. Aghâ' kè hori penceramah, èonjhâng bi' orèng palakpak, pas niyat sala. Terro èsangkana dhusa. Dhâddhi, mon terro èsangkana niyatta dhusa, kèng bâdâ sè lebbi rajâ dhusana. Mon ngonjhâng kè hori, pas ta' èsangoè. Iyâ, kan cacara sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Terros, bâdâ carèta, Pak. Bâdâ orèng ta' andi' èkazalimi. Lakona ghun karo napa nyanyarè jhuko' è kertassè. Mancèng, ajhâri. Ollèna, Pak, èghibâ ka pasar, èjhuwâl, pas èkabâlânjhâ pèssèna rowa. Bhâreng. Akhèrra sèttong bâkto, mancèng ajhâri. Ollè jhuko', ayo' bujungan tengngè. Majhuko' iyâ. Ngoca' orèng, "Dhu, Pak, ghulâ man-dhâman èkabâlânjhâ'â èjhuwâlâ. Emban mon ta' èbâghi jhuko' ghi' matè, ma'." Iyâ, orèng ta' andi', orèng potong nakaro. La tako' èbâghi. Ghi nèka. Molè bâjâna nyangka' tanang, "Ya Allah, ajunan sè adil, Ghustè. Adil orèng." Marè. Molè bâjâna dâpa' ka roma ngoca' ka binèna, "Ajhuko' lè' mon satèya." Dimma ollè, jhâ' rusu-rusu, ta. Mayu kala' jhuko' becco', èghellu jhuko'. Ghu ta' ollè sè nyengnga' sèttong jhuko'. Jhuko'. Jhâ' karo jhuko' nyengnga' ta' sanapa, Pak, nyanakal. Maso' èkala' jhuko' nyengnga'. Ngoca' sè bâjâna, "Nyengnga', Bu." Marèna pangguring jhuko'. Pon, marè ghuring kakan. Kadhâggi' napa-napa sè terjadi. Sè èsengnga' jhuko' karo kotta' buru tana. Buru, benteng sakè', sakè'. Ètambâi, ètambâi, ta' bârâs. Akhèrra bi' ana'na èghibâ ka dokter. Dâpa' ka dokter, nyapa neng dokter, "Co', eppa'na bâ'na ta' bisa bârâs kecuali ètogel tana. Arè mon ta' ètogel, alapatan ka sè laèn." Togel, Pak, lobâr tanang-tanang. Molè dâpa' ka roma, kalaggu' malem, ghu ta' ngallè ka sè sakè'. Buru bhunten, wat-kowat samalem, kalagghuna èghibâ ka dokter polè. Ngoca' dokter, "Ta' bisa bârâs, Cong, kecuali togel." Akhèr togel polè tanang sakajjhâ, lobâr tali tanang. Ghu ta' ngallè ka soko sè kanan. Buru èghibâ polè ka dokter, togel polè. Ghi' ngallè ka sè kacèr, sè sèttong, karè sèttong. Adhu, adhu, Pak, ngoca'an, ella osa èghibâ ka dokter polè, Pak. Ngoca' apa? Ella, Pak. Arè mon èghibâ ka Mon bâ'na ghâ' ghâriyâ, enjâ', Cong. Ayo ca'bisaghi ka ulama, bhâi ka orèng wali, pola bâdâ petunjuk, Cong. Sè bisa bârâs, Cong. Oh, dâ' iyâ, Pa'. Ah, udah. Nyarè-nyarè, pas tapangghi bân orèng wali, Pa'. Cabis, mator, nyo'on petunjuk, nyo'on dhâbu. Sakèt, Pa'. Adhâbu rèng wali, "Eppa'na bâ'na rowa ta' bisa bârâs, Cong. Kecuali mènta sapora ka orèng sè èkazalimi eppa'na." Pasèra sè èkazalimi? Rèng juwâl, rèng jhuko'. Bi' eppa'na èkala', jhâ' rèng-orèng ta' andi' man-dhâman. Apa ngangka' tanang ka Allah. Dhâddhi mon ta' dâlâ èsapora bi' sè andi' jhuko' rowa. Sè èkazalimi eppa'na rowa, ta' kèra èsapora bi' Allah, ta' kèra bârâs. Bânnè karo songkona sè togel mellè'. Akhèrra molè ngabâlâ ka eppa', pas ngartè, "Iyâ, Cong. Ko' lakar alako jiyâ, jhâlân, Cong, entar sapora, mènta sapora." Èsarè-èsarè, akhèrra ketemmo, Pa'. Pas mènta sapora ka orèng sè andi' jhuko' sè èkala', pas nyapora, Pa'. Alhamdulillah, bilâ orèng sè èkazalimi panèka nyapora, bu ta' bârâs. Iyâ, karo tanang, lobâr. Iyâ la marè togel. Mangkana jhâ' alakowan zalim, jhâ' nganèyajâ'ân orèng. Torè kaulâ bân sampèyan nèka, Pa', jhâ' ngabâs ka orèng, abâ' pèkkèr, Pa'. Jhâ' rèng kadhâng sampèyan orèng sè pèkkèr, abâ' dhibi' ta' pèkkèr. Bhender. Panyarè, bhender. Tatangghâ sè abâ' dhibi' ta' pèkkèr. Abâ' pèkkèr, dâ' remma kabâdâ'ânna abâ', dâ' remma parjhâlânanna abâ', dâ' remma ibâdâna abâ', dâ' remma lakona abâ', bân dâ' remma saterrossa abâ', lebbi paghi' saampon ngadhep dâ' ka ajunan Allah. Polana tatangghâna ghâbây roma, wuh, sè nyacang. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Tatangghâna mellè sepeda motor la ghâridhu. Tatangghâna mellè tana ghâridhu. Pèkkèr abâ', Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Mandhâr èpasalamedhâ kabbhi bi' Allah. Hadirin wal hadirat, sè palèng akhèr. Mangkèn nèka haul sataonna dhâri almarhum Amsah. Mandhâr moghâ èsapora'a sakabbhiyânna dhusana. Bân ètarèma sadhâjâ amal-amal bhâghussa. Mandhâr èpatèra'a kobhurra. Mandhâr maso'a sowarghâ kalabân tanpa hisab. Agus Muni nèka ana' pottra dhâri tarètan almarhum Amsah. Lakona Agus Muni mangkèn nèka peddhâng kabbhi ka almarhum Amsah. Dhâbuna Rasulullah, lakona ana' è dhunnya nè, eppa' sè la matè, eppa' sè la bâdâ neng alam barzakh, peddhâng kabbhi lakona ana'. Pa'. Dhâddhi lakona Agus Muni, Pa' Agus Muni mangkèn panèka sè nangghâ' pangajiyân, berkorban demi ngèkholè Amsah, peddhâng kabbhi. Kan akorban Agus Muni. Tello' pangorbanan, Pa'. Pertama, pengorbanan arta. Demi ngèkholè almarhum Amsah, arta dikorbankan bi' Pa' Agus Muni. Kan bânnya' abit mangkèn Agus Muni. 10 juta ta' cokop, Pa'. Ènte abi' apa? Tè abi' dâlem jhâ' kakè kaot kabbhi kadhâ-kadhâ jhâ'. Oh, tè abi'. Allahumma shalli ala Muhammad. 10 juta tè abi' dâlem, kèyaèna bhâi 5 juta. Iyâ kan, lu kan, lu kan, lu. Umpama. Allahumma shalli ala Muhammad. Dua, pengorbanan pikiran. Pikiran dikorbankan bi' Pak Agus Munir. Molaè bâri' malem, ghellâ' sampè' mangkèn. Ghi' bhuru mèlèpot Agus Munir. Dâ' remma mon ta' dâteng onjhângan. Dâ' remma kèyaè mon ta' rabu. Dâ' remma mon pas ojhân, sossa. Makè nyor-nèmor, nah. Jhâ' ngalèng, Pak Agus, jhâ' ngalèng. Ghellâ' mendem ghi' aghâro, sossa Pak Agus Munir tako' ojhân. Pèkkèran. Tello', tenaga èkorbhânnaghi kabbhi. Demi ngèkholè almarhum Amsa. Mangkana orèng kobhur nèka bilâ èdu'aaghi ajhâk malem mangkèn, bâli. Kaulâ kan marè mator è bârâ'na sebbhâna. Orèng kobhur nèka mon adu'a khusus abân dhibi', kalèp mon ta' ètarèma bi' Allah. Tapè mon adu'aaghi orèng sè bâdâ è alam dhunnya, lebbi na' poto langsung ètarèma bi' Allah. Molaè ghellâ' Fatihah. Marè Fatihah, tahlil. Èngghi. Ghi' ceramah agama, qiraat, adu'aaghi almarhum Amsa. Almarhum Amsa bâli du'a dâri kobhur. Napa du'ana orèng matè nèka? Ka sè odi' mon èdu'aaghi, "Allahummaghfir liman nawwara qabrana." Ta' kèra ngoca' amin sampèyan. Jhâ' rèng ta' ngartè. Mangkana kaulâ ghellâ' la ngoca', ta' osa ca' Arab. Sanèka du'ana almarhum Amsa dâri kobhur, "Ya Allah, sapora'aghi sadhâjâ dhusana orèng-orèng sè ampon matèra' ka kobhur abdhina." Ya, ngoca' amin, jhâ' rèng ta' ngartè kakè la. Allahumma sholli ala Muhammad. Bân ka'dinto mènangka pangabhâktè dâri Agus Muni, Pak Agus Muni ka almarhum Amsa. Tapè ta' sakoncon koko lagi, Pak. Pak, Pak, ana' nèka mon malessa ka panglajhânna orèng towa, lebbi kambu' dhâbuna Rasulullah, makè ècak-pancak ka bhâdhânna sampèyan, ètèro engko' sapè, ta' kèra cokop pangabhâktèna ka orèng towa dhâbuna Rasulullah. Adhu, rèng towa nèka hebat, Pak. Mangkana mon rèng towa nèka soghi, sè bhunga ana', Pak. Ta' ènggi? Ènggi, eppa' embu' andi' roma ghântheng. Èako bi' ana', romana bâ'ân. Iyâ. Bahkan eppa'na sè andi'. Eppa' andi' mobil sè nompa' ana', andi'. Kèng mon ana' soghi, eppa' rè ta' ngaku. Han. Ana' andi' roma ghântheng, eppa' embu' ta' kèra tèdung è romana ana'. Eppa'na tèdung è langghâr, embu'na è dâpor. Bâdâ orèng atanya, "Arèya romana bâ'na?" "Enjâ', na' poto sè abâbâ." Bâdâ. Bâdâ. Mangkana ta' langkong sapora. Bânnya', Pak. Dhukana Allah ètèbâ'aghi ka ghulâ bân sampèyan, sabâb dhân ghulâ ajunan cangkolan ka orèng towa. Conto, mangkèn. Sapè ghâring. Nèngghi. Èjhuwâlâ la ta' paju. Dhing ta' èjhuwâl, matè. Molaè bâri' mangkèn pèndhâna molaè. Jhâlân terros saè. Jhâ' Allah. Ghulâ bân sampèyan sè sala, Pak. Lebbi ka Allah, conto. Kadhâng orèng pelat bak rè mangkat ka Malaysia bân binèna, adina ana' duwâ'. Sè èpangarjhu' embu'. Bhender? Embu'na sè la towa rowa sè èpangarjhu'. Ètelpon. "Idza nazalal adzab amma shalih wa thalih." Bilâ adzab èpatoron bi' Allah, bânnè karo sè jhubâ', sè bhâghus. Amin nèko. Dumpat tokol di meja. Iyâ, iyâ, rèng Palakpak. Tidak talambes. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Mangkana malessa ka pangabhâktèna orèng towa, ta' sakocon koko. Torè. Rèng towa nèka pengorbanannya lèma aèng, Pak. Pertama, air ketuban. Kaulâ ta' onèng air ketuban ghâ' napa. Karo embu' nèka mon ngandung bâdâ ca'-oca'an air ketuban. Mon air ketuban nèka asat, can dokter operasi. Mon ta' operasi, mon air ketuban asat, dikhawatirkan ana'na matè. Bhender. Dua, air darah. Embu' rèya bilâ melahirkan aghili dârâ. Mangkana bârâ' rèng Bintaro kennèng nyabâ mon ta' ontong matè, Pak. Tèngghi. Congo' embu' dingla ngowa', dingla ajjheng makalowar ana', Pak. Ta' tèga, Pak. Mata mandelleng, colo' macocong, ajjheng makalowar ana'. Ana' ghi' ta' kalowar, taè nangka'an. Bhender, èngghi? Èngghi, Pak. Tello', air susu, air soso. Embu' rèya nyosoè mosyakkat, yâ, Pak. Mangkana embu' rèya bilâ nyosoè jhân koros. Arapa jhâ' èsep-sep bi' ana', Pak. Tèngghi, tala' jhâm ana' nyoso, tala' jhâm nyoso. Yembhân èkèbâ ka pasar, kadhâng sambi nyoso. Marè iyâ, eppa'na ghi' nyoso kèya, Pak. Apa jhâ' ngalèng, jhâ' ngalèng. Jhâ' ngalèng, jhâ' letang lapor ini. Iyâ, apa mè' ngalèng? Allahumma sholli ala Muhammad. Empa', air keringat, pello. Embu' molaè ngandung rembi', nyosoè aromat, eppa' sè nyarè nafkana na' poto. Kadhâng buru ka Malaysia, sè nyarè nafkana na' poto, ghellâ' alighi pello. Lèma' aèng mata. Nèka pangorbanan orèng towa ka ana'. Mola urusan ana', sakejjhâ' la aghili èng mata. Ana' sakè' la nangès, lebbi mon ana' ta' oca'. Tèngghi, Bu. Can embu' rembi' rèya sakè', taro'na nyabâ, tapè can embu' lebbi sakè' atè mon èpènta ana'. Bhender, èngghi. Mangkana ta' langkong, mon kèng pas malessa ka pangbhâktèna, panglatèna rèng towa, bhâktèna na' poto ta' sakoncon obu'. Coma sanèka, ètèmbhâng abâ' ta' abhâktè. Sakuwat tenaga abâ' usaha, ghâ' mangkèn nè, tarètan Agus Muni, nèka bhâktè ka Amsa almarhum, rèng seppona. Insyaallah bhâkal èpamolja bi' Allah. Mangkana kunci kesuksesan dhâri orèng towa. Sampèyan terro sukses dhâri bidang napa bhâi, bhâktè rèng towa. Dhâghâng terro sukses, bhâktè rèng towana. Ladhinè rèng towana. Pengusaha terro sukses, ladhinè rèng towana. Pejabat terro sukses, sè apa terro sukses, bhâktè bân ladhinè orèng towa. Duwâ' kan orèng towa, duwâ' nèka kunci daripada kesuksesan. Amin. Allahumma amin. Insyaallah almarhum Amsah pèra' kobhurra. Insyaallah, insyaallah molja è akhèrat. Yakin kaulâ. Èngghi, Pak, ghi? Amin, Allahumma. Saka'dinto motor. Malem, Pak. Sareng du'aaghi. Tinggal ghu-lagghu polè. Mè' dâteng ghâllu ka kita. Empon jhâ' kabbhi mangkèn ghu-lagghu polè. Mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Sampèyan mandhâr ghi' kellar nangghâ' pangajiyân. Iyâ, apalagi akarep ngonjhânga ma' Kè Hori, iyâ onjhâng. Makè ta' ngonjhâng Kè Hori, sè penting penting sampèyan nangghâ' pangajiyân. Anapa? Orèng nangghâ' pangajiyân panèka hebat ghânjhârânna, Pak. Dhika nèka bâdâ ghu-lagghu dhing sampèyan ngonjhâng. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo barokah manfaat. Mandhâr ghi' katemmona polè. Sapora'an ghi, dhân kaulâ sala sapora'aghi, panjhennengngan sala dhân kaulâ nyapora. Mandhâr moghâ tabhârengnga bân pangaporana Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil 'azim. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Rabbana ighfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.